Ah, mis palancas de carbón. Los rines, las palancas. ¿Te vas a bajar? Sí, digo que me queda acá arriba. Tengo que bajar. Aquí cubre mi seguro. Sí. Se puso bien alto aquí. ¿A quién?
¿Andas queriendo comprar más terrenos o qué? ¿Eh? ¿Andas queriendo apartar más terrenos? Muy... ¿Qué hay? ¿Cómo vas? Oye, tu hermana te tocó otro pedacito de otra. Sí, sí, ya. ¿Dónde está la entrada? Yo la cagué ahí.